cu vancung khua kan phak lai. Vancung khua kan phak tikah a nuam laimi a nuam laimi kha thla in kan cawnpi lai mu ka ti. E e e e cu pei kan duh cu vancung khua pei phak kan duh cu tiah te ni nak i na ceu khua a um ko yumnak in an hua kan hmu lai timi thla kha ka sakpi hna. Oh. Hika hin kan pa Fanu pakhat kha Daipar. Oh, Dairam Dairam um lio ah a rak hrinmi si le Daipar tian sak te. Oh, Daipar. Daipar tia sak le atu ahcun Daipar Daipar tian in auh te ma cu. Hika hin atu ka rak phaknak hi Reverend Lavo. Ai, tare tare. Cu phundan kha ka tong piak rih hlah. Ah, te khan ngakchia an tam ngai le camera ka chiahmi kha an tawk sual lai. Oh, ka hin rak ṭhu ko. Tihin bia kan i ruah la le lakphak din pah in mi ṭhutnak hi nangmah nih na siammi ma si? A si ka tu le pawl ka ka sianter. Oh. A si le angki te bawngbi te Na thleng a thlen hau la lo ah. A hau lai lo ah. Na ten kha si ko sem. Si si nai rem nai rem tuk ko he. Sireng nan ṭhutnak siammi hna a ṭha ngai ai rem ngai. Dairam ah ka um lio ah mu. Angki zong cawknak tangka ka ngei lo i yetkat kha korangki bantuk in ka hruk. Man hnuah sin bawngbi mak hi Matupi ka thit-ter i mah kha bawngbi ah ka hruk. I mah he pulpit cung ka kai i phung ka chim. Mah he pulpit cung ka kai i Bawipa rian ka phawt. Oh, a si tak si tak. Le atu i kan pa hi Reverend Lavoy a si le a biaruah a nuam ngaimi si a hmurka zong a thlum le anih hi Matupi khua ngaleng si ngaleng si le kan hnulei zong ah khan bia hna kan i ruah len cang le kha a biaruahnak pawl zong kha kan van upload cang YouTube lei zongah Facebook lei zongah le atu he a sin ah ka rak pha le an umnak camp Thaizawl ah ka rak pha le atu he lakphak hna he ka hin he an van ka tuah piak le a fapa he kan ram le miphun caah tiah ralkap ah a um ve kan kan mipi ralkap ah a um i ralkap a ṭuan cuahmah liopi ah a kan liamtak ve. Le atu hi cu a fapa nupi nih a umpi hna. Le a fapa nih cun fanu pakhat le fapa pakhat an neih hna i an tu le fale an monu he cun cuticun khua an sa i hika kemh te hin an um. Le an nupa tein an dam rih. Le tutan ka rak lennak cu bia phunphun kha kan i ruah lai. Le a rianṭuannak kong pawl siseh, cun Dai ram i mission rian a ṭuannak kong pawl hna kha kan van i ruah lai. Le Matupi i pastor a rak ṭuannak kong i harnak a tonnak hna, a nuamhnak pawl hna kha pawl hna kha kan i ruah lai. Le a bia ngaih kha nuam ngai mi si le atu he Ruahlopi khan a van si tikah khan timhlamhnak zong kha a nei lo le zei paoh si ah palhnak tete zong kha um kho le kha pawl zong kha nan van kan theihthiam lai. Le kan hnulei video ka van tuahmi ah khan USA ummi a min ka van philh le mah nih khan lakphak dinnak hna kha kuat a rak in timh. Na bia chimmi kha a vun ngaih te kha a thinlung a tongh tuk si lai cu. A chim aw. Oh, kha kha lakphak dinnak hna kha kuat an timh le nangmah pehtlaihnak zong kha ka hei pek ve te lai nih zong kha le nan i chawn te lai mah he khan mu. Siseh. Siseh, siseh, siseh. Le atu cu hika hin Rose he ka hin ka tanh piak lai le a duh ning bak khan bia rak kan ruah tuah seh. Si. Le Dai rammi mission rian na ṭuannak kong kha kan hnulei kha tlawmpal cu na van chim pah hruhhrelh na te khan tlamtling te khan na kan chim lo le rak kan chim rih law khakha zeitindah harsatnak na ton ding hna dairam na phak lio i na hmuh na tonmi pawl kha mu. Na phak ti din hoi hna cu ramdang pi nih a hmuh tikah Zohchia na ti te. Yo a sia maw ning ya a va si chuan hnga maw a kan ni chawng ko lai cu. Si na duh le ding pah ko ca kei zong kei cu bia ngaih na bia ka ngai la le tin ka hei ding pah ko la. Cun maw? Lak pak dit mi ka di deuh lo lo. Ka fale maw e ka fapa nih nihin he voi hnih ma voi thum maw biahalnak kan tuahpiak i ka chimmi vialte kha tu cu tar kha kan si deuh ve cang caah kan palh sualmi zong a rak um cang lai. Tari lo chikkhat te camera a ke ṭha lo le. Ka chim ti ka chim khawh ti lomi zong a um lai. Ka chim khawhmi te zong a um lai. Man hungah khi yei maw chim ka duh taktakmi kha ka chim tikah ka palh sualmi zong a rak um lai. Cu vialte zong cu a rawh ria rak kan thiampiak u. Hi a hmasa bik ah ka fapa nih missionary riantuannak bia a ka hal hmasa caah missionary ka tuan lio i hi ka tonmi ka hmuhmi te kha hmasa bik ah tlawmte ka rak chim lai. Hi missionary riantuan hi aw a fawite rua tiah kan ruah. Hi kan ram ah kan um lio ah missionary ram i khi khuamui ram i a ummi kan unau an thlarau kha kan zaangfah tuk ruangah thla kan camnak ah kan mitthli he thla kan cam. Thla kan chaknak ah kan mitthli he thla kan chak. Maw kan Pathian, rammui i a ummi kan unau, nangmah thei loin khua a sami kan unau tampi an um. Cu hna cu Bawipa, zeitik ah dah nangmah sinah a ra khawh ve lai i nangmah cu kannih nih kan in thangṭhat bantukin annih zong nih nangmah cu an in thangṭhat khawh ve lai tiah Pathian sinah thla kan cam. I keimah zong kha missionary rianṭuan awk kha ka duh tuk caah thongkhat zakua 65 kum ah Mizoram ah ka va kal i cu lio ah khi Hakha Baibal sathat te lawnglawng kha kan ngeihmi a si. Cu Hakha Baibal te kha cu Mathai ah in Biathlam tiang a dihlak in voi hnih voi thum nolh in ka rel cang. I cu hnuah Holy Bible timi kha rel ka duh tuk. Mirang holh zong ka va thiam fawn lo. Cu hnuah Kawl holh zong ma tluk a thiammi zong ka si fawn lo. Cucaah harnak tampi ka ton. Cucaah aw Mizo Holy Bible hi Mizoram ah ka kal lai i khuazei dah Bible cawn hi a um hnga tiah Mizoram in a rak kirmi kan unau hna sinah ka va kal le ka va hal. Ka va hal, ka va hal tikah Mizoram ah Lungle Lungle ah Serkon an timi ah Bible school a um. Cuka Mizo holh lawng tein thla nga cawnnak a um tiah a kan ti. Cuka hmun ah keimah zong kha ka thinlung nih ka law ka duh tuk cang i thongkhat zakua sawmruk le kum nga kum ah khan ka va kal May thla ni li ah Mizoram ka phan i Mizoram ka kal lio ah khi Matu veng an rak um i cu Matu veng ah kanmah Matu pawl an rak um i cu i Matu pawl i kan hotu U Van Cang inn ah ka tlung. U Van Cang Kanmah Matu holh in U Bang Ceu kan ti. Mayu holh U Van Cang an rak ti. Cu inn ah ka tlung i khi kan hotu pa nih Mayu alphabet kha a kan cawnpi. Caw timi le hngak timi kanmah Hakha holh in a um lomi i kha alphabet kha cafang kha a kan cawnpi. Thlakhat lengmang ni 20 tluk Mayu ca kha a kan cawnpi. Mayu holh kha a kan cawnpi. Mayu holh kha mening ah a kan tial piak i cu mening tialmi kha chun he zan he mening kha ka cet. Mening kha ka cet i May thla ni ah Matu veng biakinn i pastor a ṭuanmi Reverend Lama Reverend Lama an timi kan pastor pa nih a kan hruai i Baibal sianginn ah kan sayasi pa Reverend Dr. C. Pu Reverend Than Cung Nung a sinah a kan pek. Reverend Than Cung Nung nih a si khawhnak chungin bawda a kan chiah. I bawda a kan chiah i bawda ka um cang hnu ah khe kanmah Matu ramri lei i a ummi Phawngpui bial an timi Ceural khua i a ummi Reverend Aihrang area pawl nih tangka phaisa hermi te Bible cauk a hermi te hi le puan a hermi te te kha tavuan a kan lak piak i amah nih a kan zohkhenh. Reverend Aihrang area nih Phongpui bial nih a kan zohkhenh i cu Phongpui bial cu Darzo Thangau te pawl khan si. Ceural ma pawl khan si. I thlanga chung Bible ca ka cawn. Bible ca ka cawn hnuah Mayu holh ka thiam cang. Mayu holh in ka duh bantukin Bible cu kha rel khawh si cang. Bible cu kha ka rel tak ka lung a nuam ngaingai, a nuam ngaingai. Ka lawm zong ka lawm tuk. Mayu hu le Bible ka rel tikah ka theih lomi tuanbia bantuk ka theihmi kha keimah kutai nih ka rel cang. Keimah mi hrimhrim nih ka rel khawh cang. Ka lawm tuk Mayu holh in hu le Bible ka rel khawhmi cu. Cu hnu ah 68 kum ah nangmah cu Bible sianginn thlang ah Mizoram ah a kaimi na si cang caah nangmah cu missionary ah na kal lai. MBA sivuipi nih Matu Baptist Association sivuipi nih Association pi nih a kan fial. Na kal duh maw ti. Aw ka u le ka nau hna ka lawm ngaingai. Kan upa le hna Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh. Ka duh bikmi missionary riantuan awkah na ka thimmi cu ka lawm tuk tiah ka ti. I missionary riantuan awkah 1968 February thla ka thawh. I cu ka kalmi cu khi Mindat myone Opchai an timi Aukheng anmah holh in cu kheng an ti. Kawl holh in Opchai an ti. Cu Opchai ah ka va phan. Cu ka va phan tikah kan Khrihfabu zong a um lo. Ka tlungnak ding inn zong ka thei lo. Khuazei dah ka kal lai, khuazei dah ka um lai, khuazei dah rawl ka ei lai timi zong ka thei lo. Cu bantuk in khuabawipa inn ah ka kal tak khuabawipa nih kannih chung cu kan zar he kan zar khualtlun khawh a si lo a kan ti. Kheng khua cu tikah ka khuaruah har tuk i rupchai te ka bei i inn tual ah ka thu. Cu lio ah U Ki Mang an timi pa a ra. Khui in a ra timi cu ka thei lo. Pathian nih a rak thlahmi a si ko lai. Khui in na kal lai ti. Aw sayapa ka upa ai ka naupa ka unaupa keimah hi nan khua Pathian bia chim awk ka ra. A si ahcun Pathian saya na si maw ti. Aw ka si, ka si, ka si tiah ka ti. Keimah inn ah na ra lai. A ka ti amah inn ah a ka hruai. I thlaruk chung kannih hi Khrihfa in lut kan duh ve cang caah Laiholh Laica na kan cawnpi lai. Lai thla na kan cawnpi lai. Baibal na kan cawnpi lai tiah a kan ti. Ka lawm ngaingai. Maw ka Pathian, khuaye dah ka tlung lai, khuaye dah ka um lai, yan khat chung inn tual ah ka it cang. Rethei lungrethei ngai in ka um lio ah, ka khuaruahhar ngai in ka um lio ah, nangmah nih U Ki Mang na rak thlah i atu cu ka umnak hmur zong na ka khuar piak cang. Ka itnak hmun zong na ka ser piak cang. Ka einak ding rawl zong na ka pek cang. Ka pa ka lawm ngai tiah Pathian sinah lawmnak bia ka chim. Cuka khua U Ki Mang nih nungak tlangval vialte kha a ka aupiak dih i anmah an Hakha thla ka cawnpi hna. Cu thla ka cawnpimi cu ka ngakchia lio ah a hmasa bik ah kan pa Reverend Than Dun kan ram ah missionary ah a rami kan pa Than Dun nih kan khi a kan cawnpimi thla te kha ka theih. Aw ka pa nih keimah zong ka ngakchia te lio a ka cawnpimi thla kha tah ka cawnpi lai te ka ti. Cu thla cu a thla danai Khrihfabu mi pumawk a ra sok cio tuah u timi thla kha ka cawnpi hna. Mah zong an thiam dih. Cu hnu a pan hinak ah thaizing ah Khrihfa kan um ahcun vancung khua kan phak lai. Vancung khua kan phak tikah a nuam laimi a nuam laimi kha thla in kan cawnpi lai mu ka ti e e e e cu pei kan duh cu vancung khua pei phak kan duh cu tiah te ni nak i na ceu khua a um ko yumnak in a hnu ah kan hmu lai timi thla kha ka sakpi hna. Thla kha paw thum tluk an thiam. Man hnuah Baibal ca chung i tuanbia bantukin Lazaru le mirum pa tuanbia hawi hna kha ka va chimpiak. Baibal ca kha tlawmte tlawmte ka va cawnpi. Thla ka va cawnpi. Laica kha a ka cawnpi. Laica kan cawn tikah thla kan chekmi ah khan cafang ka komhter. N E ni N A K nak ti bantuk khan cafang kan komh pah, thla kan chak pah. Cu bantuk khan kan chak tikah thla kan cawnpimi ah khan cafang ka komhtermi ah khan ca an thiammi kha a fawi ngaingai rua. An thiam ve cang. Thla cuk hawihna ka rel ter i a rel khawh ve cang, an rel khawh ve cang. U Ki Mang hrimhrim cu a rel khawh cang. Bible zong ka pek i rel tuah ka ti. Kan le. Bible zong a rel khawh cang. February, March, April, May, June. June thla kha cu MBEC kha meeting an tuah rua. Keimah cu ka thei lo. June thla dih ah nangmah cu Okthai ah na um ti lai lo. Amchuai lei ah na rak thial cang lai a ti. Makha Matupi ma thawng ka theih tikah bia si aw ma tluk cu ka umnak hmanh a rau rih lo thlan hi thla thum te lawng a si rih. Atu a ka auh thanmi cu a kong zeidah um hnga? Ta ka ti Matupi ah jokjok te ka thli ka va hal. A si lo ee hi Dairam hi hika Khrihfa a ummi tete zong hi an um thluahmah cang i kan pa Thanlun nih Khrihfa an rak umtermi atu ah kum thum a simi a um, kum hnih a um cangmi an um, kum li Khrihfabu a um cangmi an um. Anmah pawl zohkhenhtu dingah hi pastor pawl kha kal u kan ti i session i kan thlahmi kha hohmanh kal an duh ti lo. Cucaah nangmah kha na kir na rak kir ko lai i an suai an um lai. I dairam belte kha nangmah nih zapi tein na zohkhenh cang lai a kan ti. A kan ti. An suai ah ka rak kir. Okchai ah ka um lio kha Okchai in Ukimang sinah khuanh ka va hal i Ukimang ye si zong ah Loica khua lei ah khi ka duhduhmi khua ah ka va kal tuah lai i khual ka va tlawng ve lai. Khi Matupi khi tiva ral a ummi Matu ram Vuilu khua zong khi voikhat hmanh ka phan rih lo. Atu hi hi Dairam a ra ka te ka si caah te ka ti e e e e va tlawng mu a si ahcun dam te khan va kal a kan ti Khrihfabu nungak tlangval pawl nih khan a kan thlah ve i ka va kal ka va kal i Loica khua ka phan dengmang tlangbo te ah ka din chun a si caah thla ka cam lio ah minung pali an ra tlangval pawl pu palen angki a hruk dih an ra i a ka tlaih Gile singha aw ka ti ka lam ngaingai mana hri kha ramlak ah an lak i ka kut khan hu le a ka tem piak a ka tem piak i mah kha ari ye singha ye sie nan kan tlaihmi cu ka nau le nangmah na chimmi kha na ma le bu a ti ko cu ka thei lo eh a ti ye na chimmi zong ka thei lo eh ti kawl holh zong kha ka va thiam chatchai lo i tha ten zong ka chim ti lo i cucaah ye na chim ti zong ka thei lo ah kan thei lo ah an ti chawchaw i mah zong keimah zong kha ka thu chawchaw ve ka kut ka tung ah a ka hlen piak i mah tin ka thu mah lio ah tarpa pakhat tarpa pakhat a ra cu tarpa nih a kut chungah putmi kha ka zoh tikah ai thing a yeh cian pasarih An ahmi. An ah ciami kha pasarih a kut chungah a put. Man hungah ti thawl te chungah facang an rawn rua. Ti he ti thawl te chungah an rak put. Man hnuah arti pakhat a rak put. Cu arti le cu vialte kha ka lu cungah ai thing he arti he a chia i ma kha ti thawl kha matin matin a tuah i zeidah a chim hnga ma zong ka thei lo eh. Bia chim chim a chim dih hnuah ka lu a ka toih. Ka lu a ka toih tikah ai thi hang kha ai thing hang kha ka mit chungah lut i a ma ka cu a fak taktak ka tuar khawh lo. Matluk a fakmi cu ka kut nih le an khi fawn cang. Zei ti tiak zong ka thei ti lo. Makha arti kha patar pa nih a zoh. A zoh a zoh i a zoh dih hnuah ka a ti. Ka timi cu amah a si lo. An timi kha si ma cu ka theih. Zeidaw tarpa nih amah a si lo ee a ti. Zeidah chi hnga? Ngol. A duh lo. A duh lo. An nu a auh le a duh lo. Missionary rian ka ṭuan le a ka zulmi, a ka bawmtu ka nu pei si cu. Kan ngakchia te lio nu le va kan si cang i. Kan kum zong a tam lem lo ah keimah kum 20 kum kum ruk maw ka si. Amah zong kha kum 18 kum 19 a si rua. Mah lo kan i thi um i tu ni tiang dam tein kan um Pathian zaangfahnak in. Tak tak. Thai. Makha ka a ti amah a si lo ee a ti. Mana tarpa pakhat a ra than. Tarpa pakhat a ra i mah nih kha a kut chungah a putmi kha atu bantuk ṭhiamṭhiam kha a kut chungah a putmi ka hmuh ṭhan. A a thi nih ka toih ṭhan hoi lai khi zeitin ka si lai timi kha ka ruah cang. Ah, ka duh ti lo, ka tuar awk kha ka tuar ṭhan awk ai thi hang nih ka mit chungah lutmi kha cu a fak taktak. Zeidang belte na fak bik kan ti ko lai. Man hnuah ka lu chungah tu a toih bantuk a rak toih than tikah ka mit a lawng ciami ti lam kha a um cang i mah lam te ka ti kha a ra than cang i ka mit chung cu a lut lut thla ca he te ka ti ko nan zei bantuk zei bantuk in ma lut a lut than hoi i ma zong kha a fak tuk i A fak tuk i makha cu a ka re thei taktak. I tlawmte arti kha a yawh lio te tlawmte a um ah okkheng ka umnak ukimang i a upa kha a ra selngel. Pathian nih a kan bawmhmi cu a khuaruahhar awk ngaingai a si. U Kimang a upa kha ra i khika a rat lio kha ka hmuh. Aw, U Kimang a upa pei si khi. Keimah a ka hmuh tikah a ka bawmh hnga maw ti ka rak ruah. I keimah kha a ka zoh. Ka pawng a rak phan a ka yoh ka nangmah ka u Kimang inn i a ummi kha na si maw? Pathian saya pa na si maw? Ka si te ka ti. Zeicahdah ka inn i rawl a ei? Ka inn in rawl ka tawmpiak i ka thlahmi ka mikhual zeicahdah na tlaih? Aho dah tlaih? Hi ka mikhual pei si cu. Nan thah a si cun keimah nih a phu ka thlam lai. Phu thlamtu ding cu keimah pei ka si cu. A hun dah a tlaih. A ra i hri vialte kha namte a char dih. Ra keimah sinah kan kal lai ti. Amah umnak khan ka va kal i mithi inn ah a ka hruai. Cu mithi cu zeidah si tiah ka hal tikah na minung nih a tha i a thatu pa dah tliktak aho dah tha timi zong kan thei lo ah an ti. Cu mi thatu pa i a hli cangmi kha keimah kha a si rua a tiah kan tlaihmi si lai tiah chetchin ka theih. U Kimang a upa ka hal i a thatu pa kha keimah a si rua lai tiah a ti caah maw keimah a ka tlaih. A chia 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 amah hi nangmah na thah tiah a ti nangmah kha matin kan an tlaihmi sia a ti arti a zok ta arti zong nih voi khat ka ka ti an ti ka hal i a ti zeizat nan zoh cang a ti na zoh hnawhmi zong kha ka duh lo ta ka ti cang ee ti amah nih khan arti an zoh hnawhmi hrimhrim hman kha ka duh lo ka mikhual na si ka mi na si mah hman cu thaying a te ya ka soi la tiah ti mah kha ya na kha mah umnak khan ka um ve keimah sin lo lo an um lai ko ye man na kal lai lo Pathian sayapa zangfahnak in Atu yan cu keimah ka thut dang na thu ve lai ti. Anmah cu yu khan din yu khan in an i nuam tuk. Keimah cu amah pawng ah um lo le amah nih khan a ka sik sual lai timi zong kha ka phang. A pawng khan ka thu ve tikah yu rim nih ka tuar khawh ti lo. Ngakchia yu a dinmi zong ka si lo tikah a yu rimmi zong kha zeitin maw ka um cang. Ka luak zong a chuak bantuk, a chuak lo bantuk. Yan khat chung ama sinah ka um ve ka tuar ve cang. Tuar awk a simi cu ka tuar cang. Hi a thaying khua dei tikah amah nih atu a ka tlaihmi tlangval pali pawl kha a un hai taya sawi khuabawi sinah taya sawi i Loisa khua in Matsit ah Matsit khua in khi Matsit pa nih Vilu lei kalnak tiva tiang Lemru tiva tiang a ka thlah i Lemru tiva in Vilu khua ka va kal. Vilu khua ka va kal tikah khuabawipa inn ah ka tlung. Khuabawipa inn ah ka tlung tiah khuabawipa nih ka thlei kha na lam lai lo. E inn tual ah kan thu lai bia kan i ruah lai a ti inn tual ah bia ruah awkah kan pan hi te khan kan thu. Nangmah cu kan i Vilu khua pawl hi atu ah luthar kan vah i raithawinak kan tuah. Cu raithawinak caah chiakikongpi kan thah. Cu chiakikongpi kan thahmi kha nangmah nih na buar cang caah nangmah cu chiakikongpi na liam lai a kan ti. Cu chiakikongpi liam awk kha tangka phaisa a ngei lomi pa caah ka lungre a thei. Asinain hi Jesuh bia ka thinlung ah a ummi te kha a rak chuak. Retheimi le thilritmi hna ka sin ah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai, a ka titu a ka timi Pathian bia nih a kan hemh. Aw, keimah a ka bawmtu bik cu kan pa pei a um ko cu. Bawmhnak cu Bawipa sin Salm nambat 121 ah chim bantukin a ra te ko lai tiah ruahchannak ngei in ka rak thu lio ah khi tlangval pa a min Chui Ha simi pa kha a ra i Pathian saya pa nangmah cu kan in hmu bal le ra tuah keimah sin ah ra tuah ra tuah tiah a ka ti i ama sin cun ka kal. Ama sin ka kal i ama nih ha kha thu tuah bia ka chim lai a ti. Nangmah kha khuabawipa nih siapi na liam lai na liam lai an in ti maw ti a ka ti ee ti. Aw siapi na liam awk kha na luatnak ding ah a lam a um. Keiman kan chim lai keimah sinah ra a ti ama sinah ka va kal. Ama sinah ka va kal i ama nih a ka chimmi cu khi mu Pathian sayapa hi kan khua ni sarih na cam a si ahcun Siakikong zong na liam lai lo. Zeihmanh na liammi zong a um lai lo. Keimah bia na ngaih lai. Keimah inn ah na ra lai a ti. Amah inn ah a ka hruai. Amah inn ah ka hruai. Amah inn ah kan um. Inn in hi ka um hnu ah amah nih Pathian sayapa keimah kha mu nupi ṭhit ka duh ve cang caah Lawica khua kan kal lai i keimah nupi ṭhit awk kan kal lai. A ka hawipa tlangval pa pakhat he keimah he nangmah he pathum kan kal lai a ti i Lawica khua pathum kan kal. Kan kal i zan ah kan it dengmang tikah khi Patai sui han kha na ngaknu kha a ti a chawnh. Mah lio nungak nu lawng nih a rak chawnh ve. Mah an i chawnh an i chawnh i tlawmte a um ah Pathian sayapa hi ka hawipa he nangmah cu hika he nan it lai. Nangmah puan kha ka hawipa zong na vor ve lai. Nan pan hi te khan puan pakhat kha nan i hrawm ko lai mu. Keimah kha ka nungak nu sinah a ka duh cang caah ka nungak nu sinah ka kal lai a ti. Ka nungak nu sinah ka kal cang lai i ama sinah ka ka riak cang lai a ti. E ka luam tuk e ka luam tuk e nungak nupi halo pei kan kal cu an in duhmi cu keimah zong kan lawmpi e ka ti. A si a chen kan lawmpi mi cu kan lawm ngaingai a ti. A nungak nu sin khan a riak i Amah inn ah ni sarih a ka camter tikah thla Hakha thla ka cawnpi. Hakha holh, Hakha Bible ka cawnpi. Mah hnuah hi Pathian bia zong ka va cawnpi. Tlawmte tlawmte ka va chimh. Mah bantuk in mu nu aa tuanbia te hawi hna, mah hnu Lazaru le mirum pa te tuanbia te hawi hna kha ka va cawnpi hna. Mah in Khrihfabu kha na rak hruai lai, keimah ka ra than te lai, tiah ka ti. Keimah ka ra than te lai, mah hnuah pakhat le pakhat kan i bawm than te lai, tiah ka ti i tiah ti. Amah inn ah a nupi kha a nupi kha Luaica khua in a inn a kan tlungpi. A inn a kan tlungpi tikah a u a pa i a upa kha a tar tuk ve cang. Amah nih a kut chungah tlaihmi cu li, mah hnuah kawn, lung, mah hnuah namte, mah pathum kha kut chungah put i arthin te kha a chawn ciami arthin kha lak i Chuiha i a fapa i a nungak nu ketin khan a ketin khan a thuhpiak. Ka fanu, nangmah cu nihin thawk in nungak nu na si ti lai lo. Lawisa nu zong na si ti lai lo. Nangmah cu keimah ka fanu na si cang lai. Ka fapa i a nupi na si cang lai. Nan thi tiang hmunkhat tein nan um lai. Nangmah nih ka fapa na mak i titca na phomh i na mak a si ahcun ka kut chungah ka putmi kawn hi nangmah ta si hi yo tuah. Nungak nu zong nih kawn cu a yoh. Hi na hmu maw ti ka hmuh ti. Li kha lak te hi nangmah ta si na hmu maw ti ka hmuh a ti. Namte a lak. Hihi namte nangmah ta si hi na hmu maw ti ka hmuh. Titca sisi in thi tiang nan um ti lai. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Pathian na ti lo, Pathian min a chim lo ah thluachuahnak in pe hna seh. Satan nih Satan bawi cu pei si lai cu Mayo cu a auh ve i Satan bawi nih ka auhmi Satan bawi nih thluachuahnak in pe hna seh na nun chung vialte a ti. Cu hnu khan keimah kha ka um i kheng lei ah ka kir than. Cu kheng lei ka kir than, kheng lei ka, ka rak um lio ah MA Yungin ca pakhat a rak put i ka zoh. Nangmah cu Mindat myone kheng khua na ummi kha na rak kir lai i Matupi myone Amchuai ah kan pa Reverend That Dun nih a kaltakmi Khrihfabu a ummi tete pawl kha zohkhenhtu dingah nangmah cu SSNP nih kan thim cang. SSNP EC nih kan thim cang, na rak kir than cang lai a kan ti. Aw, mah lio ah thla sak a thiam cangmi Baibal ca kaan hit kaan hit te ka khat te a thiam ve cangmi Mah hnuah Bawipa thlacam zong a thiam cangmi, mah hnu Laica an thiam lomi kha a thiam cangmi kan Khrihfabu tete mino hna hi zeitin ka tuah lai ka ti ah ka khuaruah a har ngaingai. Pathian sinah thla ka cam. Atu i ka chimmi Baibal kha ka thinlung ah chuak ṭhan. Retheimi le thilrit men ah ka thin a ra tuah u, dinnak kan pek hna lai a timi kha ka thinlung a chuak ma kha ma kha rinsan in maw Bawipa ka Khrihfabu te hi nangmah kut chungah kan in ap, nangmah kut chung kan in pek, keiman ka kal tak cang lai hi tiah ka ti. I cu hnu ah thlaruk a dih hnu ah Ukimang kha ka tong pan ka nawl hna. E Khrihfabu hna, keimah cu Esesen nih an suai khua na um lai a ka ti caah An sui ram an sui khua zong cu Lairam pei si ko cu. Kan in tlawng te lai mu, kan in tlawng te lai, ka ra than te lai. Atu hi ka va kal cang lai mu, ka kir ko lai hi nan khua in, nan khua cu ka um ti lai lo, te ka ti. E, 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 cung pa bia cu na ngaih awk pei si ko cu. Cucaah cun na kal a si cun kannih hi rak kan philh hlah mu a ti i ka philh lo. Kan philh lo. Ka philh ve lo. Anmah zong nih a ka philh lo, keimah zong nih ka philh ve lo. I Amsuai khua ka rat tikah Amsuai khua cu inndawng zakhat a si. Kan pa Thanlun nih thawngtha bia a chimnak kum 30 a rak tling cang. Kum 30 chung Khrihfabu an rak um cang. Amsuai khua i a ummi, Amsuai khua pawngkam i a ummi khuate pawl kha 64 kum ah kan pa Thanlun nih a donghnak bik ah a rak tlawngmi khua hna an rak si. I khua khan khua khat ah inndawng pathum, khua khat ah inndawng pali, khua khat ah inndawng panga ti bantuk kha an rak um. Sui Ha a fapa nih phone an chawnhnak kha rak kan chimpiak rih ko ca. Pakhat te Sui Ha kong ha ka philh. I atu ah Pathian nih a zaangfah i Vilu khua i Patai Sui Ha a fale pawl kha Pathian nih thluachuahnak a pek i a fale dang pawl kha congsia a tuan i a letan cong a thetan cong a tuanmi an um ti ka theih. Keimah mit cu ka hmu lo. Cu hnu a fapa pakhat ang hiang bik cu Chianram ah Ingle an timi Ingle kan an timi ah Titto lu ci hmu a tuan. I atu hi ka Chin ram ah ka thial cang lai a ti ka Chin ram ah a thial cang lai. Tu cu kan fapa te nih ka pa keimah cu ka pa nih a ka thi tak cang caah ka pa ka ngei ti lo. Nangmah cu ka pa Khrihfabu ah na umter, ka pa hotu na tuanter caah nangmah cu nihin thawk in ka pa na si cang lai. Cucaah ka pa thluachuahnak na ka pek lai a ti i bia in thluachuahnak Jesuh min in ka kuatpiak hna. A nu he a unau rual yapi he amah he thluachuahnak ka pek hna. Si si si. Za kan i lawm tak si. Bia ruahnak kha a van sau ngai le tuan ni kan bia ruahnak kha ruah lo piin na zicheu tiang lawng kha camera nih khan a tlaih ca khan a ṭha taktak mi a chimmi pawl kha van kan kat ngah sual dih le thar in tu kha kan van tuah than le a ran deuhnak te khan kan van kan chimpiak le amah zong a ba ngai cang. Le hika hin laksawng lakphak ti dinnak te ka van ṭhenh ve la. Le ka he lakphak ti dinnak mihin na lakphak ti dinnak hrangah zanga te he laksawng kan Zanga maw? E ka fapa keimah nih nga hmuh awk hi a fawi lomi pei si cu. Minung bel ni khat ah an tuan hnu pei a tha thong ngaimi pawl nih khem a ummi a thongmi pawl nih pei zanga an hmuh cu ni khat ah lung a kha keimah cu rian zong a tuan thiam mi zong ka thi ti lo ka tha ni le a dih. Biaruahnak kha kan neih peng la le zanga kan ṭhenh peng la. Na ka ṭhenh peng lai maw? Ai bia na kan kam mi cung zong ka lawm ngaingai. Manak a tam deuh zong ka pe lua thai ai lo maw? Ṭhai ṭhai vei lo Matupi Pathian rian na ṭuannak kong te pawl hna kha hmaizarh lei ah ka rak dah ṭhan te lai. Le kei kha rian kha ka dei rih le atu kan biaruahnak tu kha cu hi vial in kan donghter lai. Le ka rak ra ṭhan lengmang lai. Le ka rak rat ṭhan tikah khan hin hak tam deuh zong in pek khawh ka van in zuam lai. Ka ti chom sia ma tuk tuk. Siseh Tangka kai lawm hmuhmi tuk. Pastor zong ka si lo mu. Ka hmuhmi tein ka lung a awi. Ka hmuhmi tein ka lawm. Pathian cungah lawmnak bia ka chim. Atu ya ngam han hi atu ka chim cang bantukin midang pawl a thawngmi hmanh nih ni khat an tuan hnu lawnglawng ah hi ya nga hi kut chungah pom a si. Keimah na hi pakhat te pan hi te bia ka chimnak ruangah nangmah ya nga na ka pek mi si a man a va sunglawi tuk lo maw? Kai lawm tuk. Ka lawm Pathian tuk. nih damnak in pe seh law kan i tong ṭhan lengmang lai. Siseh siseh kan i lawm tuk. Kan Lairam i khi am chuai ka um hnu i in thawngpang na tupi ka um na thawngpang cu a hatnak zong cu vawlei cung minung kan si Pathian rian kan tuan na kan tuan mi te cu um ko lai a sin ma zong cu ma tluk zong cu a si ti lo i mu tu har bik mi kha ka chim cang i Si si ka rak rat ṭhan tikah cun Pathian bia hna kha na kan chimpiak lai. Cun Khrihfa Lai Khrihfa hlabu hna kha na kan sakpiak te lai cu. Tikhan na rak i cinh te lai. Lai Khrihfa hlabu hna kha na kan sa na aw ṭha ngai na hla na sakmi te pawl hna kha ngaih ngai. Le kan biaruahnak kha cu cu vial siseh law ka van kat sual caah khan a ngaih nuam ngaimi si natein kan camera kha minute 30 pin lei tiang kha a daih lo caah khan kan van nak kha si. Siseh kai lawm tuk. A voi hnihnak ka chimmi cu a nuam zong a nuam ti lai lo. A hmasa bik kha a nuam lai mu. Hmasa bik kha nuam si. Mah kha kan van kat sual le kha kha keimah palh si ka lei kha ka rak ṭhu lengmang te ka rak thei ti lo le. Hi mu keimah hi mu unau kan pa chungchuak hi kan naupa a fapa. Hi zong ka naupa a fapa. Ka fale an si. Si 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 rim. Siseh. Hi landing hi pei keimah bochan hi ka ummi ka si cu. Si tak si tak. Kan hei kal la na lu khu zeilo ah rianṭuan ding hna ka nei rih le kan i tong khawh cu kai lawm tuk. Siseh.